Lakhan koi rapho nilip MSC constituency ke parlo koila matia hawar resak hidi Sar Tokbi arong along kidamtang phai kuni ni phai pho arni Congress Rajcharia songatum mai kangni ponahut don thom kebra nerkep APHL sia songpen Congress along kaching bedun non malom karbenglong atokano lapena constituency tina longta kebangji KAAC kilik kachapa hai ponjia phanpura along mai kangni pachardun ron anpinlo Lasonsi kedamtang phai kuni ni phai phor ni lethota nilip MSC constituency ke parlo koilamati habar resak hidi Sar Tokbi arong along Congress Rajcharia songatum mai padopon Nilip Model Congress Maipu, Jonat Terang Pen Kachari Pona Mayalong, Alohi Sarpo Manpen, Karbianglong District Congress Committee Maipu, and Parta HAD Minister Barim, Khorsing Ingti Kachatong Dunalong, Lamjai Sarpo, Dr. Mongbe Rongpi, KAAC EM Barim, Roton Ingti Pen Danglo, Ke Ongdung Congress Klembangatum Chetongdung. Kedamtang Pharo Hinira, Nerkep Kebra Pli KAAC Session Ahud, Nili KAAC CM Kangni Bomahud, Nili Tumapan Ke Article 244A Nang Pinang Popusi, Cheparai Pondo. La Sophi Nilimethang Jongjong Delhi along Andamsi Elke Advani Aphan Chetong Damsi Than Pachini Dam Lopusi HAD Minister Barim Khorsing Ingtipen Mayalong Ningjepong Itu kelong tanol hai bangke non ke itu na pohelo la so pangtana pontela pohelo te article 244A nang pinang po alam no halamati simple am la helaka te asi 184 session no ili siam no hot ili papa so Ako papa der pentakon ni had Delhi damsi hada LK Advani has home minister lo alang state minister do ID Swami ala no chewalo lapan ako lito haki hisab non kaskom oditi mong do yo singti mong nilipono haso hut nang tunan dunong komarli kese pega hanra mingti lang li chewalo se ili ponsia dak Advani dong si itu member nam pidam do Je nitum council ke papa se lo non da nang tum nasobang ke na implement tutin Kedamtang MP pen MLA kiliga hutta nilip along pena bangke Congress songatum pensi ki hai lasi none phonga bangta Congress phan vote pipon si pahai ponang puposi Dr. Mongwirong pipen ningjepon Bangso mai kapadopona hud don thom kebra nerkep APHL siara ratum Congress along chepa ogdon Dakili tumlong joining program do dak Sar Tokbi arong long 38 houses APHLC la pen kapre song pen Congress long pini ke merging do la sila sokuthak si pini mai do lo pen koson si non ilitum ke bang ji por non cheklo don thom don khiang bong MSC election tanang doi kasi ta koson si litum Congress a candidate pan pen koson si litum pahay nai man hailam dai litum chingwai pon lo then ratum ta dagi ning si vet si do lo la pen la dakke chu damtang ta MP hut noi ba MLA hut noi dake Congress si ke hai la si MSC tame dake Congress a candidate si dak nili bhawar ke hai back pok si ningelo nili mondol Congress pen ke phapon gela hello pima purorang te dak risak hidi ke mala bangso long pini APHC atum itum nili mondol Congress along ke claim ke dam jitu non kimia president ma Jonathan Terang alang like Japon along kado ka vesta me commission ke thek lo mate edi tumlo non ladak BJP sarkar phan edi tum pa paremji front Congress par kala uni doi pe jong se tini APHLC ladak don thong kerar ke family sa tum ni tumlo nang join lo nasinon ke bangji muning election MSC along kili along ni tum Congress dak jakong tidung pen ke phai boye phansidi tum non kado ka ve chingwai pon Koilamati pen Samson Ingti Karbianglong live